Wel Ben, noson special arall yn y stadiwm yma. Just pa mor hapus i ti, pa mor hapus mae'r tîm ar ôl y canlyniad a'r perfformiad yna? Ie, dyn ni'n hapus. I fod yn onest, ni'n gweud bod ni'n gallu wario lot yn well nag ni wedi dangos heno, ond y canlyniad yw'r peth pwysica heno. Ie, mae pawb wedi gweud, actually, o'ch chi ddim yn hapus am y ffaith bod chi wedi ildio pan nethoch chi. Gwers pwysig i ddysgu cyn croesawu Gwlad Pwyl nos Fawrth? Ie, wrth gwrs. Mae'n mwy hapus i wneud e heno nag yn y gêm nesaf. Y ffaith bod chi wedi sgorio 4 gol heno Ben, faint o hyder ti'n credu wneud hwnna roi i chi yn mewn i gêm enfawr nos Fawrth? Ie, mae fe'n gret i'r garfan i gweld pawb sydd o mewn heno. Ac gol Dan James, mae hwnna'n dod o gweithio'n galed ac mae'n dangos beth ni'n bwthdi. Robert Lewandowski yn dod nôl yma i Gaerdydd nos Fawrth. Pa fath o gêm i chi'n disgwyl, achos Ben, mae hon yn mynd i fod yn enfawr? Ie, mae fe'n gêm enfawr, mae'n tîm da, mae nhw wedi dangos hwnna dros y flynyddoedd, ond ie, yn credu falle bod nhw'n bach yn well na Ffindir, ond dyn ni'n barod. Ben, llongyfarchiadau. Sori bod fi ffili llongyfarch ti ar y gol, ond tro nesaf felly. Diolch yn fawr.